যত lukurok no o mangprino nukhe kirijak bayano sunruma chajak bayano tei khabo khairok jak bayano Twiprasa rokni birmani kothma tei bufru thaksinai buphurba nokni hani dewal kuagui phobjagui thiyo phashala omhai khairok misingsa patimung patiwi thwijana nangkha khoroksa Twiprasa thwinani mung Dilip Debbarma omor thamchichukuswk ngano patimungni koktuma khoroksa amchaini borok sawi khnalikha phasalni phungni damchisa tamphuru janpara amchaini Dilip Debbarma Bupha Twiprasa khoroksa Pherangcati 10 kb Transformar mosok kubuljak tongmani no dukhui khengui mosok malmatana mathangna thangtani sakno Pherangcati nangui lama chongnani nangjakha omahaike thima nangma bai nukuni bororokni mokol tabuk muktui yorbo yorbaya khabo thakbaya nukhungo tabuk belaikha khamjak o patimung noti amsini lukurbo belaikha khamjak mo karen kai mongya kami RD block bai unko khobjak sonpara kami je o current je 10 kb gang rijak or jagawa kono danger ni poster bo theja kre kustam kre tai plus bo orwa musok habu inkoi tongkha kubul tongkha nei khengna phaimani bo sohon angai ekdom geragoi klai thangka yengo o jagabo geragoi klai ni bolo tabu lagma dong khoya khaba lagma jaka bo sabo emne kai langma kai krikya bo thikya karon ngangkai bini mung ngangkai Dilip Debbarma Bupha mung Lakhi Kumar Debbarma bini umor 39 29 বছর ওই 39 mo kameni bung lo tamo sonpara edisi bilis bo mo edisi village iko mongya holodia na holodia bini nukungo khorok busuk borok men borsok pon bini nukungo chalaknai briknai bini nukungo boda tangai ti sari na yakhaba bini nukungo bono tangai ti sari nai tei ke bokri busabuti busugyakho noro tabuk police brindia rang khobordari khai ka Pherangcati je hapangni bakhati barja manjak obhai barang noro kono kokdungni bisindi ko kha current department ngolo जों खबर जे ख एमने पुलिस इनफरमेशन खाइका ताउ जरा सपयको थैमाने बोसोर बालखा बोसोर घन्टा रं खाना थैमाने बालखा 11টা দিকে থৈমানে ইনকে তাবু উসুক বাজি তংসেমিয়া যেতিবা 11টা দিকে নাংমতা o jaga je जों elakabasi parabasi ngi je nung mani phainu phaman je khana phaimani o je Twiprasa Tini je Pherang doptori bakhaktui je oro jaga nukja khasun onainu jaga ro je जों nugo o current plate danger omahairo thepajak kintu o jaga nukhaya ekhano tabu je gotna ngha Thwi Thangkha Dilip Debbarma Bupha Laxmi Kumar Debbarma bin boyos omor 39 bosorong hairong khana bo khoroksa bini musurok tongmbai o current gang bisingo musuk habai o yang nangwi botini bini langma cholangkha boki musukno bansi den samene na botini bini lagmari a je जों saimaman joratoi khanamani joratoi bini je musukno bansi thangtani bini langma cholangkha bin no samai rala khorok se bosabuti rok bin bosik khorok se bini bosa khorok buri chalamangni buri mangnai bufan bung tamo bufan bung Laxmi Kumar Debbarma bo bolok be khobjo mo kameni bung le mo kamen bung son kami moya kan blog nanaro holodia village takuni bung kha ani bung don chondra Debbarma